Amahebhere chapter 7. Amahebhere chapter 7. Mhlambe singasifunda nje story from verse 1 to verse 7. Noxa ke mina ndizawugxila ku verse 4 to verse 7. Amahebhere ungandifundela ke masofike. Kuba lo Melkizedeke umkani waseSalem, umbingeleli kaThixo osenyongweni, wahlangabeza nayo no-Abrahamu ebuya evela ekubulaleni kokumkani, wamsikelela. Awathi u-Abrahamu wamabela nesishumi sezinto zonke, esithi okunene, ukuqala ukuthetha ngentetho evakalayo ngukumkani wokulungisa, kodwa kamva abe nomkumkani weSalem, oko kukuthi ngukumkani woxolo, engenayise, engenanina, engenamlibo wakuzalwa, engenasiqalo samihla, engenasiphelo sabomi, enziwe wafana naye unyana kaThixo, lo uhleli engumbingeleli ngokungapheliyo. Bonani ke ukuba mkhulu kwalowo wathi u-Abrahamu mawomkhulu wamnika nesishumi emaxhobeni, awona alinqatha. Abo okunene bakonyana bakaLevi babamkelayo ububingeleli, banomthetho wokubanga isishumi kubo abantu ngokomthetho, oko kukuthi kubo abazalwane babo, nakuba bephume esinqeni sika-Abrahamu. Kodwa yena ongenamlibo wakuzalwa uphumayo kubo, ubange isishumi ku-Abrahamu, wasikelela lowo unamadina. Ke ngokungenakuphikwa, encinane into isikelelwa yeyona inkulu. Hallelujah. Ndisendarhala ke ngokushumayela uverse 7, kodwa ke hayi ndizawuzibamba. Othi ke ngokungenakuphikwa, encinane into isikelelwa yeyona inkulu. Amen. Nesike sizameni ke noba mini conference ke sizoshumayela elilizwi, wonke umzalwane lecawa join. Hallelujah. Amen. All right, bathandekayo, i-point yam namhlanje ndawumane ndenza njalo xa ndibona izinto ezibalulekileyo. Ndibuzwe umbuzo ngomnye wabazalwane bethu othi ke naye ubedibheyitha apho ebedibheyitha khona. Waphendula ke ngendlela aphendule ngayo, ndiyakholwa. Kodwa ke ngokubuya ke ngoku ezothi ingaba ke ngoku olwethu uluvo luthini. Ndizawuthetha kwisihlobo esithi isishumi phantsi kobabalo. Amen. Ubuza ke lo mzalwane uba ithini ke into yesishumi njengoba ke ngoku sikwi-New Testament. Hallelujah. So ndamcela kuba hayi noko ingathi ibaluleke kakhulu le nto ndingaphendula wena wedwa. Mandivele ndiyenze, ndizame nje noba imizuzu embalwa ukuze wonke umuntu aphenduleke ezisisazi. Ndandike ndeza nale mfundiso ndisazi, kodwa ukudalanga apho ibibila kakhulu lento oludaba lwezishumi ebandleni at large. Ibitsho kakhulu. Kusithiwa ke thina esiphantsi kobabalo isishumi asivumelekanga, kuba kaloku isishumi sifumaneka emthethweni.
Nanoba nanike nake nadibana nalo debate. Hallelujah. Ngikhuluma ke ndagijima nami ndeze pulpit ukuzochaza ukuba thina siyibona kanjani lento abayibona kanje. Ndiyakhumbula futhi ba ndade ndakota noYesu ngelo xesha ndisithi uYesu kwincwadi kaMateyu 23 verse 23 asimbonanga ihlabi indaba yesishumi, kodwa simbona uYesu eyincoma ethi nenza kahle nikhupha izishumi kwinto yonke ninayo. Abesethi ke kodwa ke nazi indaweni izishiyayo ke ngokwemthethweni azibaleke. Ndiyakhuluma ndayikhankanya la ndawo endiqala ukuyilungisa ke ngokuyona. Yaqala ke inkathazo. Amen. Endiqala ukuyilungisa ba uYesu phaya xa ujonga kakuhle wayengathethi nathi kodwa wayithe nabantu bakowabo aba bakhupha izishumi ngokusemthethweni. Wayengathethi nathi babazalwane. So xa umameleke intshumayelo yami ufike ngokuphaya ulungise kulandawo ndazolungisa kanjani kodwa ufike ulungise ba hayi kwakungathethwa nathi noko apha. All right. Esike sifundile kwincwadi yamaHebhere enkosi yami. Umbuzo otshisa ibunzi ke uthi ke kwi-New Testament iphi ke ngokwinto esikhuthazayo thina ngoba lokho asikho phansi kwamthetho. Yephi ke ngokwinto ekhuthaza ba masikhuphe izishumi ngoba sihlakaniphile thina bobabalo. Sibetha yonke imithetho sizishiya izishumi. Sithi mayize naleka nesifasi siyayicela mayisondele izishumi zakhona. Uyabona uba nyani xa uyimamele nyani bona uba hayi nyani siyenza kanjani lento ngoba siyakhumbula uba nazi izishumi kwi-Exodus, naziya kwi-Numeri, Leviticus, Deuteronomy, sikhona nje nyani phaya emthethweni. Nazi izishumi kuMalaki. uMalaki ke nguyena besimsebenzisa gqitha thina ngabanye nabanye basamsebenzisa. Singayihoyanga le nto incwadi kaMalaki incwadi yomthetho. Zisani izishumi endlini kaThixo ukuthi ucaba uthi kuyawusibulala uba sizisa ngezi zishumi. Siyaqalekiswa ngoku silapha phansi kobabalo. Ndenza le intro encinane kanje ukwenzela uba sibone uba bekubaluleka kangakanani ndingamphenduli yedwa lo mzalwane. Amen. Kodwa yena usincedile. Phofu ke into endiyithandile ubengalwi njengibebuza futhi ubengathi yena akazukhupha zishumi kodwa into ixakile funeka iphenduliwe okusalayo. Ikhona iportion phaya ndiyithandile ndangayithandi yandikhubekisa. Esithi uyaqonda uba bona bekufanele uba sikhupha 100%. Waphinde wathi 10 ndithi ha yini inkosi yami sengiqonda uba ndafumana kule cawa zonke verse 100. Yo, hallelujah. Now ndizama ukuba sijonge as iBhayibhile ke seyifundiwe kwincwadi yeHebrews chapter 7. Andizudebata ke nabantu abadebata indaba yokungakhutshwa kwezishumi phansi kobabalo. Mna ndizothi singenaphi ke isishumi phansi kobabalo. Amen. Nansi into endizobhekana nayo. Siphi ke nyani ke siphi. Into endiyendayifunda ebengithanda ndizuyithetha ngoba manditsho. Into endiyendayiqaphela most yabantu esendidibene nabo ngaphandle kwalobuzayo. Most yabantu esendidibene nabo besithi hayi
phansi kobabalo kukho zishumi, phansi kobabalo umuntu unikela ngokuqhutywa inhliziyo. Niyazibona eziyaverses most abantu abanjalo abanikeli kwabona. Nansi into endisendiyinotisile, andiyi kubo ke namhlanje. Ithi ke iBhayibhile xa imchaza uAbraham ithi bonani ke ukuba mkhulu kwalowo, that is ke ngubani lo, nguMelki. Ndizamteketisa ndithi nguMelki. Bonani ukuba mkhulu kwakhe, andithi nami liyandibhida eliyagama uma wokhulu. Kungcono sithi wathi uAbraham ukhokho. Ngcono sifakeni ukhokho kulanda. Le kama wokhulu la ndiyiboni kahle. Wamnika nesishumi emaxhobeni awona alinqatha. Kubani ke bathandekayo ofunayo nenqatha lakhe? Umuntu uncama olibeka efrijini inqatha. Athi hayi hleli ngazubola. Malibonga igama lika Yesu. So sibona apha kuhlangabezana uMelkizedeki noAbraham. Xa ichazwa lo Melkizedeki lo, xa umjonga kakuhle ithi yamtsho iBhayibhile ithi wayifana naye unyana kaThixo, wayifana noYesu. So kwakungumuntu lo, kwakungeyongelosi. Imchaze uba wayeyinkosi yaseSalem njengoba besesifundile ngasentla. But into endifuna ukuya kuyo ukuvela kwalomfo evela kuAbraham, iBhayibhile imzoba njengokuvela koYesu, kukaYesu. Amen. Nanku ke ngokuAbraham, ndifuna ukuya kula point ethi ke uAbraham lo ukhokho, that is utata wethu ekukholweni. Hallelujah. A progenitor, umntu wokuqala, umqali wokholo. Ngona ndibeka kanjani? Kuthiwa ke simbona ngokwedibana nalo tata ekuthiwa nguMelkizedeki, le nkosi yobulungisa. Aniyiqhelanga loo nto? Inkosi yobulungisa. Hallelujah. No, siyamazi mosiba ngubani inkosi yobulungisa. Siyazi uba ngubani inkosi yoxolo. Asithelanga la nto, right? Kuthiwa wamnika isishumi emaxhobeni awona alinqatha. Xa ebona uAbraham edibana lo tata wamnika isishumi. Into endifuna ke siyijonge kule ndawo yokuqala. Akuthiwanga nje uAbraham uzubona uba ngumuntu nje uAbraham ekuthethwa ngaye. Kuthiwa ngukhokho, that is ngunozala wethu lo. Nibambile. Ngutata wethu, singonyana kulo mntu ekukholweni. Itsho njalo incwadi yaMagalati 3 verse 7. Benisazi bazalwane uba uAbraham xa ebizwa nguThixo wayengengomSirayeli. Xa uAbraham ekhutshwa ezweni lakowabo wayengumKhaledi, wayeluhlanga njengathi. Ndisezawunidribula nyhani uba niyavuma. Kwaye masenzeni kanje. Benisazi uba ivangeli laqala lafika kuthi before lisiwe kumaYuda. Kaloku uThixo ufika kuAbraham, uAbraham engengomYuda, nguAbraham ozale amaYuda. Okay, masiyekeni ke sayixoxa ngenye imini. So ndenzela uba xa ujonga indaba yevangeli ube nzulu. Phuma ezweni lakwini, phuma endlini kayihlo njalo njalo, uye ezweni endiyakubonisa lona. Akuthunywa myuda pha, akuthunywa mSirayeli pha, kuthethwa nomKhaledi, umuntu obenenqwaba engaka yezithixo endlini yakhe nakowabo. Kodwa wadibana nalo Thixo. Futhi mandiyeke ke leyo kubizwa kuAbraham ngoba akuyo le sithetha ngayo namhlanje. Hallelujah. So ndenzela uba simjonge ke ngokulo Abraham. Ithi ke ngokwiBhayibhile wamnika ke kumaxhoba lawo emaxhobeni
wamnika isishumi emaxhobeni. Xa iBhayibhile ithetha ngamaxhoba kahlehle ithetha ngemfumba okanye ngesitaki, intoni lelinye igama, ithetha ngepayile. So njengobebuya ukuyolwa uAbraham uzayo ngephethe izinto azithimbileyo zayiphayile. Then xa kuthiwa ke ngoku emaxhobeni phaya kuthiwa kule phayile wathatha le ndawo ephezulu. Ngoba nabayithandayo i-ice cream uyayidecorate ngaphantsi, hayi idecoratewa ngaphezulu. Yonke into yenziwa yi-top of the cream. Wathatha ke ngoku Abraham apha kule phayile wathatha isishumi sayo yonke lento ayizuzileyo ngokulwa phaya wayinika bani? uMelki. So wamnika ke ngoku umphezulu lo wale mfumba, wamnika eyona ngongoma iphezulu. Zange afune noba kuphi, wamnika eyona ndawo iphezulu. Wayinika bani? uMelkizedeki. Masizamele ke ukuqhubeka ke ngelithi abayifundile iBhayibhile nabayifundayo namhlanje nini ke abo? Kunendlela apha ebekiweyo yokukwazi ukutolika noba ligama noba yi-concept oyingcinga noba yimfundiso. Xa udibana nento apha eBhayibhileni sowudibana nayo phakathi, kunomthetho wokutolika obizwa ngoba ngumthetho wokukhankanya okokuqala. That is, le nto endidibana nayo ngoku apha, kuphi apho kuqalwe khona ukukhankanywa yona, ibizwe kuqala, kuphi apho ifumaneka khona okokuqala eBhayibhileni. Bathi kabelungu is the law of the first mention. Imentionwe phi le nto kuqala? Because le nto ingumgaqo nkqubo okanye le nto iyi-principle ehlola ukuvela okokuqala kwelo gama, ukuvela okokuqala kwalo concept, ukuvela okokuqala kwalo mfundiso. Ivelephi i-meaning yayo yonke le nto seyiqalile xa uqhubeka ifumaneka phaa kuqale kwamenshinwa kwakhankanywa khona le nto. Cela amen. So uze uyazi ke ngoku intsingiselo nesiseko sento oyifundayo, funeka uqiniseke uba uyozingela imenshinwe phi kuqala, uba eyona ntsingiselo kuyiyo ilapho ke. Glory be to Jesus. All right. Sizobhaqa ke ngokuthina uPawulos ethetha kumaHebhere balisa into besingekho kuyo nesingayazi. Esi story apho uMelki uAbraham enikela okweshumi kwabo konke. Itsho njalo iBhayibhile ithi bithe kwabo konke kuvesi bani nguvesi 2. Andisazi. Ewe. Yeah, uthini uvesi 2? Awathi uAbraham wamabela nesishumi sezinto zonke. Yo, nivile ke bathandeka? Nesishumi sezinto zonke. Bathi ke xa befuna ukuyidispute le nto, kwakunikela isishumi sento esemasimini esesibayeni esekitchen. Bathetha ngaphansi komthetho, not kuAbraham, phansi komthetho. Ngokubonakala baye ngokuthina esona sishume sisifaka kahle thina imali, babe sebethi ngakuyo mali kuphela isishume sasikhutshwa phaso. Kutheni nifuna imali kuphela? Kutheni ningazifuni igusha? Awukafuyiwe. Kutheni ningazifuni igusha? Xa ziyi-10 kuphume 10 emaphitshini uwabala xa yi-10 ulibeke ecaleni eli-10. Kutheni nabantu basindiswe ningekho njalo? Uyayibona manyani ngathi nokuqhinga le nto bazalwana, because baconfuse ke ngoku isishumi somthetho nesishumi sikaAbraham zimbini ezinto. Okay, mandizamele masihambe ke ntombi kababa, make soyijonga kuthethwe phi ngale nto yokuqala.
Genesis 14 verse 18 to 20. Genesis 14 from verse 18 to 20. uMelkizedeke ukumkani weSalem waphuma enesonka newayini. Yo. Ubengumbingeleli kaThixo osenyangweni. Wamsikelela wathi, makasikelelwe uAbraham nguThixo osenyangweni, umnini mazulu nehlabathi. Yes. Makabongwe uThixo osenyangweni obanikeleyo ababandezeli bakho esandleni sakho. Yeah. uAbraham wamnika isishumi sento zonke. uAbraham ke emveni koba lo tata ethethe kamnandi kanje kuye ithi iBhayibheli uAbraham ke wamnika ntoni? Isishumi sento zonke. Niyaba nami nje bandloko lisepulpit nje umphelo kumnandi kubhlungu sometimes ngoba kubhlungu sometimes but most of the times kumnandi. Amen. Ndikhupha nami isishumi salento anike yona yokufundisa. Glory. Hallelujah. Nam ndithatha ndithatha umphezulu, ndithathe yona ndawo ebalulekileyo ndize nayo. Malibonke igama lenkosi. Now apho ndiyakhona ke make sijonge incwadi yeGenesis ayibalelwa ekutheni incwadi yomthetho. Ewe iPentateuch kwabathanda iterms zeBhayibheli, incwadi kwezi ncwadi ezinhlanu zokuqala. Amen. Ngoba ezi ncwadi zabhalwa nguMoses. Hallelujah. So ifumaneka kwincwadi zokuqala kodwa akuyiyo incwadi yomthetho, incwadi kaGenesis. Umthetho eBhayibhelini uqala kuExodus. Angeke ufumane kuGenesis. Phansi ngathi ke mhlawumbe ngenzeka ubabalo lupa kwiGenesis. Ingenzeka nje lonto. Bathi abanye hayi yabona uyaqala. Uba uthi ndiyaqala ndisenza kuvezela. Ngoba lo tata xa efika uMelkizedeke akezanga esonge izandla. Uze ephethe ntoni? Isonka newine, the body and the blood of Jesus. Benzela uJoba ndizama ukuthini xa ndithi yazi bangenzeka uba ubabalo lulele because nje seyitatazela uAbraham enza kanje nje udibene nendoda efike iphethe iredemption. Njengoba iphethe iredemption yamsikelela ayenza into yamsikelela but kusikelelwa lo onamadinga. Sekunezethembiso ezilapha kuAbraham zininzi kodwa kukhamba kumuntu osikelela uAbraham ethenjiswe njalo. Okay. Sithi ke incwadi kaExodus kahle incwadi yeziqalo. Kulapha izinto ziqale khona. Incwadi yamabali. Ufuna amabali uzawafumana kwincwadi kaGenesis. Akuyo ncwadi yomthetho. Sizama ukuphendula ke indaba yeshumi phansi kobabalo. Okanye phansi kweNew Testament because abantu abaninzi bazuba iNew Testament yile. Once ufika iBhayibheli ibhale kanje ithe New Testament xa sowuthi ke ngoku Matthew 1 verse 1 bacinga ke ngokubona phansi kwiNew Testament. Akuyo New Testament uMatthew 1 verse 1. INew Testament iqala kubawo baxolele. IseCalvary New Testament apho iqala khona. Yo. Yabona ke ngokuba nizawuthi ndiyanidribula futhi. INew Testament iqala emnqamlezweni. New Testament. Yeah.
Kodwa ke ungaginyi yonke into endiyitshoyo. Xa sigqiba apha uhambe uyoziphengulela uba inyani nale nto endiyitshoyo. Ngoba uAbraham xa idibana nale ndoda udibana i-introducer kuye i-New Testament. Kodwa kwi-Old Testament, kwincwadi eziqala uphethe iwayini, uphethe isonka. Uzayithini ke ngoku? Uzayithini? All right, mandiqhubeke. Isishumi sika-Abraham kwakungumnikelo wokuzithandela, a voluntary giving. Kwakungengomnikelo womthetho. Kwakungathiwa yabona ke xa ungasikhuphanga isishumi usengxakini. Hayi, kwangumnikelo wokuzithandela ngenxa lemfumba ayinikwe nguThixo boyise, ngoba ufumene ezinto ngenxa kabani? kaThixo. Amen. Isishumi sika-Abraham into sasithetha ukuqonda kuka-Abraham, eqonda ubukhulu balo muntu alapha phambi kwakhe. uMelkizedeki wayeveza i-recognition uba ingathi wena ndiyawuqonda umcimbi. Nizokhumbula ngeli xesha uAbraham, haleluya, ngeli xesha uAbraham, nini bathandeka, ngeli xesha uAbraham sedibene notata walo muntu. Ayibengabe ngu-chapter 14 na? Sedibene notata walo muntu. So kutsho ukuthi uAbraham zikhona izinto xa ethi zahlangana xa ibhekana nale ndoda. All right. Now, sithi ke wayeqonda ubukhulu nobungangamsha bukaMelkizedeki. Ubuqondiswa yintoni? Nguverse 18 othi waqhamka ephethe lo tata, ephethe isonka. Sendiqala ukushumayela into yesonka. Ephethe isonka negazi. Okokutsho ngumzimba wami lo oqhethulelwe nina. Leke indebe ligazi lam lomnqophiso njani na? Mamelani ke, ngenda funda incwadi yando-2 sakudala ndiyifunda lana. uYesu yazi uba utsho kwacaca wathi eli gazi lelomnqophiso omtsha ibe liqala uba liqalaphi iNew Testament egazini. Ngapha kwegazi akho New Testament, yi-Old Testament yonke until you reach iMount Golgotha. Hey, ndithi until ufike eGolgotha iqale ke ngoku iNew Testament liphalale eliya gazi wayelibonile utata uAbraham. Laa mzimba wayewubonile awubone ngoku uyahletshulwa ngoku kuqala ke ngoku le nkonzo. And ke ngoku iyamangalisa uba xa ku-introducewa le nkonzo kuAbraham yena akhupho kweshumi. Asengamthetho ngoku. Isishumi ke bathandekayo, then ngoba apha kuAbraham kunabantu ababini, kunalendlu ekuthiwa nguLevi. Apha kuAbraham kunalendlu ekuthiwa zabiza yena abazalwane kamaKristu. Hallelujah. Then xa sewuthiko sesidalile sisizwe kuthiwa nguSirayeli, waqala ke ngoku wamisa ababingeleli, wamisa indlu kaAaron, wamisa indlu kaLevi ukuba ibe ngababingeleli, esibingeleli ngokusemthethweni, ngokomthetho. Amen. So phaya ke ngoku kule ndlu kaSirayeli safakwa isishumi sangumthetho. Kandiyibone ke le ndiyitshoyo. Safakwa isishumi sangumthetho because bayinzala kabani? kaAbraham. Apha kuthi asidinge nakufakwa isishumi ngoba siqale apha kuthi uAbraham ese ngowenhlanga.
ngoba kuthiwa oLevi babesesesinqeni kuAbraham ngelo xesha. Thina sasesikhona uba wayihleli vele eyiforeign. Bazane sihamba kakuhle. Now ndithi ke xa si-introducewa ngoku ngokwe Old Testament, that is sangeniswa kuSirayeli sangumthetho kwangabi luthando ngoku. Ayengiyakhumbula xa uAbraham benza ngothando, ngoku sekuyi-force, sekufuneka ngoku nenze le nto. But xa ufunda ngezishumi phansi komthetho, akuyo 10%, is 23 and a 30% xa sesiphelele. Andizanga namhlanje ukuzothetha kuni ngezishumi phansi komthetho. Andifuni ukubhayizela kancinci, ndizothetha ngezishumi phansi kobabalo, hayi phansi komthetho. Phansi komthetho siyasazi bantakwethu isishumi. Zisanye okweshumi endlini kaJob umdali wezulu nomhlaba. Andithi? Now, nisizisela ntoni ukuze? But uAbraham wayenganikeli ukuze wayenikela kuba. If you i-New Testament ihluke kwi-Old Testament. Kwi-Old Testament senza izinto so that, kwi-New Testament senza izinto because. Le nto ndithe lecawa funeka ibe because bayigama layo. Hallelujah. Now, asinikeli thina sishumi. Manqa ndithi ke asinikeli kuba sosaba inkumbi edlayo. Niyamazi uMalaki chapter 3 verse 10 uthi ndiyeni ndawulwa nabalwa nani ndawulwa nenkumbi edlayo. Asizami kuvala inkumbi edlayo thina. Sinikela kuba simthanda umhlawuleli wethu. Asenzi lento kuba sisoyika, senza kuba simthanda. Senza ngale ndlela utata wethu enza ngayo. Nawe nikhumbule xa ufika kwincwadi yomthetho, kwindaba yezishumi yakhankanywa uAbraham. Yazi kodwa kandikhumbuli. Amen. Thina asingeni kuqoqosho, asingeni kwi-economy kaSirayeli, asingeni phaya kuqoqosho lamaSirayeli, that is from Exodus up to the cross. Mayelana nesishumi asikho thina pha. Ngumthetho wodwa lo from Exodus to the cross. Ayimnandi niyayiva bathandekayo nokuba nisamangela namanje nisamangela. Amen. So asikho thina phansi kobubingeleli buka-Aaron, asikhuphi isishumi phansi kobubingeleli buka-Aaron. Hayi, singena thina ke ngokuqoqosho lwantoni kanene lobabalo phansi kobubingeleli bukaKristu, that is phansi kobubingeleli bukaMelkizedeki ekuthiwa bona bungunaphakade. And uMelkizedeki okanye uYesu Kristu phinde kube khona umehluko ngokobubingeleli. Akaveli kwindlu kaLevi uYesu, uvela kwindlu kabani? kaDavide. Apho ungakhange kuthethwe ngombingeleli bezavele qhi umbingeleli, kanti kuvela owaya asayivelile kuchapter 14 kuvela yena. So lo esinaye umbingeleli ayingombingeleli nje, iBhayibhile ithi ngumbingeleli omkhulu. Luqale phi koluqoqosho besendilitshilo ndathi luqala emnqamlezweni, apho sibona umzimba kaKristu hlethulo Melkizedeki lo, apho sibona igazi likaYesu liphalala. Yaqala ke indaba. Bekungafanelanga xa sibona uYesu esiphathele redemption sikhumbule uba uAbraham kayena wenza njani. Akuyiyo nento yoba futhi ndithi masicingeni uba wenza njani. Yiyo le kuthethwa ngayo namhlanje kwincwadi yamaHebhere. Kunto endiqala sike siyinakeni kakhulu apha kwi-New Testament.
Kuthiwa lo tata uMelkizedeki wasamkela isishumi. Yi-type le of Christ. Andithi kuthiwa wasamkela. Andazi le version ibithi wasibanga. Ndazi noba ikwayile noba ngundikhoyo andisazi. Kodwa ke uMelkizedeki waxa enikwa le 10% yezinto zonke. Wathi xa eyinikwa zangathi hayi kusenenkonzo ezayo babantu ndenzela bangabi confused xa befika. Bangabi confused xa babantu lufika yima ndizawuyoyithetha lento nesisizwe ndizawusisala ngayo. Hayi ithi iBhayibhile wathi na wasamkela. Kodwa nditsho enye into. Uninzi lwethu sikhupha izishumi ngokwencwadi kaMalaki 3 verse 10 andithi bazalwane ngenxa yokunganaki ukuba phaa kuthethwa nabapristi bakwa-Israyeli phaya kudilwa namasirayeli ngamasirayeli la arobhe uThixo. Yho, akuthethwa nathi pha ngamasirayeli la arobhe uThixo. Ndifuna ukuthi ke ipoint endiya kuyo njengangoku thina silindelanga uba xa sinikela sizawuvulelwa iifestile zasezulwini. Kuba nofuna iifestile zivulwe ndinjunema sizivulele zanezi zishumi Nkosi uthe ezwini lakho uyawuvula iifestile athi yena kuwe xa ungamva benditsho kubani khaya ngokwena umva xa etsho uba ufuna ezi festile zivulwe. Kutheni ndiphawula ngolu hlobo bathandekayo? Ndiphawula ngokuba kaloku bona bekufuneka bavulelwe iifestile ngoba they were outside the kingdom. Thina we are in the kingdom. Thina yho niyayiva le and ngoku uAbraham akavelanga wanikela nje usikelelwe wabesethatha lento ancedwe ngayo nguThixo wanikela ngayo. Ndizama ukuthi asikho thina ngaphandle kobukumkani, sisebukumkanini. Amen. Sisebukumkanini thina. Sisebukumkanini thina. Ubukumkani ke bathi abayaziyo bubulungisa, it's righteousness, it's joy, it's peace in the Holy Spirit. In the Holy Spirit siphakathi. Sasa esisi yekani ngobe benibheke nefesi lesizawuvulwa ezulwini. iBhayibhile ithi ngoku sihlaliswe ngasekunene njengangoku sihleli ezulwini. Yeli phela izwe lifuna livulwe ke ngoku ifestile ngoba nina niphakathi endlini. Thanye ndawuthulula insikelelo nide ningabi nandlu yakuyicontainer. Uyayibona ubone uqabuba uzozifana phezulu babefanele bona uba le insikelelo bangabi nandlu yakuyicontainer because they were not saved. Their spirits were not regenerated. That's why bengeke bacontain yonke insikelelo evela kuThixo. But thina Efese 1 verse 3 makabongwe uThixo osisikelele ngazo zonke insikelelo sikamoya kwezasemazulwini indawo. We are blessed. Thina andakutheni ngandiva futhi sisikelelekile thina yile nto uAbraham anikele ngoba wayesikelele. Zange anikele isishumi so that wanikelwa because of. Thina ke bathandekayo simply put sikhupha isishumi ngokwe-order kaMelkizedeki hayi ngokwe-order kaAaron. Sikhupha isishumi ngokwe-order kaMelki hayi eyabaLevi ngoba singabo thina abaLevi. So yonke imithetho edibene nezishumi from Exodus up until the cross asingenza kancinci thina.
Mandizama ukuvala ke ngelithi esethu isishumi akusosamthetho, akuyonto kunyanzelekile uba masiyenze. Yabo? Akusosamthetho sesembeko. Esethu isishumi sese-honor, we honor him ngezishumi zethu. Sesembeko, simnika imbeko. Khona ingoma yabelungu bayethi, all I do, I honor you. Sesokuqonda ubukhulu bukaKristu. Sinika imbeko uYesu ngento asenzele yona. Hayi ngento azawusenzela yona. Kodwa ngento asenzele yona, usenzeleni, usikhululile. Bread and blood. Kuhamba kanjani bathandeka? Dala ndithetha ndodwa. Kuhamba kahle thuni. Hallelujah. Sinika uYesu imbeko njengombingeleli wethu omkhulu. Na njengoba xa sasimamkela uzokhumbula sasimnika imbeko njengenkosi nomsindisi. Amen. Ake njoy nansi ibhombu, ndiwisa ibhombu ke ngoku. Ukuba ubani uyasikhupha isishumi ekunikeleni kwakhe. Nibambe. Ukuba uyasisusa isishumi, lo muntu uyabuphika ububingeleli bukaYesu. Uzayithini ke ngoku? Hallelujah. That person rejects Jesus Christ's priesthood because uYesu ngumbingeleli omkhulu. Embingelelini ke niyazazi izinto ezisiwayo esiyibonile kutata wethu wasa izishumi zabo konke. Kodwa ke singatsho ke bathandekayo sithi hayi siphansi kobabalo akho ndaba yazishumi, not understanding siyabuphika ububingeleli bakhe. Yandikhala ukuyeka kule ndawo kodwa ke ngoba ixesha lisandivumela. Sinabo ke abazalwane be-Grace. Sinabo abazalwane be-Grace abayichasayo nyani futhi with passion indaba yezishumi. But into ebuhlungu xa ndibamamele bayiconnecta kwi-law. And banyanisile yonke bezoyiconnecta kubani kwi-law. But bathini ke ngoku ngotata wabo because nanamhlanje basakholwa. Incwadi yeBhayibheli 15:6 uAbraham wakholwa nguThixo kwabale ukuthi nintoni na ubulungisa kuye. Ne-New Testament yayitsho lona. Abangabikho abathi ku-wrong ukukholwa. Mandicela niphakamisa izandla ngoba nithi ukukholwa into yasemthethweni le makavele. Hayibo, makavele othi ukukholwa into yasemthethweni le siyayeka thina ngoku. Khawundi kuMateyu 23:23 khona into endifuna ukuyijonga bikhona nyani napha. (23:23) kwabaseMateyu. Ngehani nababhali baFarisi yebo bahanayo nesindini yo ngokuba ninikela izishumi zekheleba nedile ekhumini kanti nizishiyile ezona ndawo zinzima zomthetho. Yivani uThesu nishiye indawo ezinzima zantoni? Khangathi zobabalo uthe zomthetho. Zeziphi ezindawo zezomthetho? Khawutsho. Umgwebo nenceba nokholo. Hayibo, kanti inceba nayo indawo enzima yomthetho, inceba leya ngapha abantu babalo. Kanti ukholo olu yindawo enzima yomthetho. Yindawo enzima yomthetho abantu babalweni. Usathetha ngelo xesha uYesu usesendleni yeCalvary. Uzeni uqaphele umthetho loba ustrong kanjani because umthetho onisa phi elibabalweni. Inceba mercy rewrote my life kodwa kuthiwa yona meta enzima nayo yomthetho.
nokholo. Hayibo niyayibona kutheni singadelete ke ukholo, kutheni singadelete inceba? Intoni enye esithathu? Umgwebo. Nasithi asinandaba naloo nto thina kuba zinto zasemthethweni ezo, noba wenzeni awuzugwetya musinto yomthetho leyo. Kodwa xa ibeka i-weight matters of the law, avela abeke izinto ofika zigcwele imessage yobabalo. Uzamthini ke ngoba uYesu nguMelkizedeki, uzamthini ke ngoku? Lilonke sikunjani masiqaliseni masiyekeni ukukholwa, masiyekeni inceba. Ngeke bavuma abantu bobaba. Alizungena kwezi vesi zenizaziyo ke indlela yokunikelwa enkonzweni. uPaulos ayifundile. Mina ndifuna ukudila strictly ne-subject yezishumi qha futhi ndigoduke emveni koko. Now utshintsho ekwindlela esisondela ngayo kuThixo iyabonakala, iselibala, ibonakala ngokucacileyo xa sifunda kwezi zigaba. Number 1, sibona ukongama kobubingeleli bukaMelkizedeki. Sibona ubukhulu bobubingeleli bukaMelkizedeki kuverse 4. Mkhulu kanjani phaya kuverse 4 kwincwadi esiqale ngayo, that is iHebrews. Mkhulu uMelkizedeki ngoba uAbraham wamnika izishumi sayo yonke into. Mkhulu uMelkizedeki, ndinika i-takeaway ngoku. Mkhulu kuba kaloku uMelkizedeki nguye yedwa wayenelungelo lokwamkela izishumi. uYesu ke lo. Hallelujah. Nguye yedwa wayenelungelo lokwamkela izishumi, engasekelwanga emthethweni xa enza loo nto, njengokuba kwakunjalo kuAaron. Engasekelwanga kumnombo okanye kumlibo wokuzalwa, njengoba ichaza iBhayibhile uba lo mfo akaphumanga kule ndlu esiyazi yabaLevi, uve wayophuma kweya, because eyabaLevi i-temporal, wayophuma kule e-eternal indlu. Hallelujah. Mkhulu uYesu, mkhulu uMelkizedeki kuba nguye owasikelela. Cela ubuza umbuzo, ngubani wake weva kuthiwa uAaron usikelele bani? Ngenzeka uba ndikhohliwe. Xa uyikhumbula uzundinika apho kuthiwa waqamba uAaron wathi makasikelelwe ubani. uAaron wayedila nobuwe wabheda, usengxakini wena. So sithi ke mkhulu kuba nguye owasikelela. Wasikelela uAbraham. Ngubani uAbraham? Ukhokho wethu, unozala wethu bakholwayo. Bese ke la verse 7, mkhulu omkhulu wasikelela omncinane. Bizuyithinta nokuyithinta, ndifuneke ke sibe neconcert yale verse. Omkhulu okuyinene, apho ndijonga ngathi ndise around ke ngokungena kuphikwa encinane into isikelelwa yeyona inkulu. Imfihlo ekule verse bathandekayo yamangalisa. Amen. So bendizophendula ke lo mbuzo ke kudaba lwesishumi under iNew Testament, under ubabalo. Hallelujah. Make sithandazeni ke sibonge Inkosi yethu. Thembekile Msindisi, amandla ngawakho nokungcwalisa bobakho. Sizukisa wena qhawe lamaqhawe. Sibonga inkululeko esiyifumana kuwe. Sibonga ukukhokhelwa nguwe, nokwaziwa nokwazelelwa nguwe. We bless your holy name, Jesus, our great high priest. Obakho ubingeleli abupheli ndawo.
ububa phakade, and efune siresponde in kind njengoba the patriarch Abraham did, thina esingonyana kuye ngokukholwa. Bonke abakholwayo bangonyana. Ubeke uAbraham wangumzekelo. In fact, wangunozala wabakholwayo. Siyakuzukisa ke msindisi. Ewe sibonga ubabalo lwakho. Sibonga ubabalo lwakho ezimpilweni zethu. Open the eyes of our hearts, Lord. Kuze sikuve, kuze sikubone. Khila imfihlelo esezwini lakho, sivula amehlo sibone imfihlelo esezwini lakho, siphengulule futhi singanqamanga, siphengulule Nkosi singena bias, singena prejudice, siphengulule nje kuba sifuna ukwazi intetho yakho. Zukiseka ke simakade wena obizwa nazinzulu. I bless your holy name. Ubabalo lwenkosi yethu Yesu Kristu malube nathi sonke. Amen. Glory. Siyayibonga ke Nkosi bathandekayo.